I wehe mai a Pita Sharples i ngā aukume a te ao tōrangapū i te rā nei ki te whakapuare i te wharekura hou o Tauranga Moana. Ka riro mā te reo me ngā tikanga o roto i ngā iwi o Tauranga, te wharekura o Mauao e ārahi i te whakapuaretanga a Ngā Huia Wade. Koinei ngā akonga o te wharekura hou rawa ki Tauranga Moana. Ka mihi ake rā ki a koutou i tēnei rā whakahirahira. I runga i te reo karanga a te kura o Mauao ki a koutou. Nā te Minita Take Māori te kura i whakatuwhera. Harikoa au i tēnei whenua, i ēnei, ēnei whare, whare ātaahua mō tō tātou kura, ka tika. Engari kīhai ētahi o tēnei hapori whai rawa i hari. I runga i tōna kōrero, i papaki tū ai ōna tai, i whakanukunukuhia, i whakanekenekehia. Ka whiuererehia e Hotua wahine rua ki te wai. Ki tai wīwī, ki tai wawā, anei rā e tū nei. Tautohetohe ana ngā mahi, ngā kōrero ērā atu, nā, kua tae ki tēnei rangi, he rangi ātaahua. Ko te tikanga, ka noho ēnei kaumātua hei kaiarataki i te marautanga o te kura. Ki ngā marae, i ngā, ki ngā āhua, ki ngā maunga, ki ngā awa o te, o te hāpori. Ki te kōrero i ngā kōrero, ki te whakarongo i ngā kōrero mā ngā kaumātua nei, ngā, ko rātou ki ngā kaiako, kaihohora. He ai ki nā kaiako, 120 ngā akonga i tēnei wā, ko te tūmanako ia, ka whakamahahia ake rātou, ā, haere ake nei. Ngāhuia Wade, Te Karere.